Tanpa ikhlas, amal ibadah itu tersia-sia dan kita pun akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, dengan demikian kita wajib belajar apa itu ikhlas. Dan kita wajib berusaha untuk bisa mendapatkan ikhlas itu, agar kita menjadi orang yang selamat di akhirat nanti. Nah, berbagai macam pendapat para ulama tentang ikhlas itu apa. Satu syekh mengatakan ikhlas itu ini, ini, ini. Ada lagi imam ini mengatakan ikhlas itu macam ini, macam ini. Ada lagi seorang guru menyatakan ikhlas itu macam ini, macam ini. Nah, kita ambil dari sekian banyak pendapat tentang ikhlas itu, satu pendapat daripada para imam-imam itu. Al-ikhlasu ala salasi darajat. Ikhlas itu tiga tingkat. Tiga tingkatan. Yang pertama disebut darajatil awam. Ikhlas tingkatan orang awam. Ini ikhlas sudah ada punya harga di sisi Allah, walaupun murah daripada tingkatan yang berikutnya, tapi sudah dihargai oleh Allah. Kita beribadah sembahyang, kita pakai ikhlas orang awam, itu sudah berharga. Cuma harganya lebih murah dibanding ikhlas tingkatan-tingkatan yang berikutnya. Nah, ikhlas orang awam ini artinya adalah ifradul haq fi qasdil ibadah ma'a talabil huzuzid dunyawiyyati wal ukhrawiyyah, ka hifzil badan wal mal wa sa'atir rizik wa dukhulil jannah wan najati minan nar. Ikhlasnya orang awam itu adalah mengesahkan Tuhan pada tujuan ibadah. Memang inya beribadah itu tujuannya adalah semata-mata karena Allah. Tidak ada karena-karena yang lain. Nah, inya sembahyang karena Allah. Tetapi beserta meminta, menuntut bahagian-bahagian duniawi dan ukhrawi. Inya sembahyang karena Allah. Di samping itu, mudahan diluaskan Allah rezeki. Mudahan dipeliharakan Allah harta nang ada. Mudahan mati masuk ke surga. Mudahan terhindar daripada api neraka, contohnya. Nah, ini sudah ikhlas untuk golongan orang-orang awam. Inya bazakat, bazakat tu nya karena disuruh Allah, perintah Allah. Tetapi inya ada minta kepada Allah. Dengan bazakat ini, dia minta kepada Allah agar hartanya bertambah, hartanya terpelihara, hidupnya selamat dunia dan akhirat. Nah, ini ikhlasnya orang awam. Beribadah semata-mata hanya karena Allah, tetapi ada minta macam-macam dengan Allah. Baik itu urusan duniawi atau ukhrawi. Nah, ini sudah masuk ikhlas. Walaupun ikhlas yang paling rendah. Kita membaca surat Waqiah, umpamanya. Membaca surah Waqiah karena Allah. Tapi ada harapan, mudah-mudahan diluaskan Tuhan rezeki. Nah, itu ikhlas ngarannya. Tapi ikhlas tingkatan orang awam. Inya membaca surat Tabarak, Suratul Muluk, karena Allah. Tapi mudah-mudahan dalam kubur selamat. Nah, ini ikhlas, tapi derajatnya bukan derajat yang tinggi. Yang kedua, darajatul khawas. Derajat ikhlas orang khawas. Ifradul haqqi fil ibadah ma'a talabil huzuzil ukhrawiyah, kadukhulil jannati wan najati minan nar wal ma'rifati wal musyahadati wa ghairiha. Ikhlas tingkatan nang kedua, tertinggi ini, talarang Allah menghargai daripada nang pertama tadi. Nah, ikhlas derajat yang kedua ini adalah mengesahkan Allah pada ibadah. Artinya inya baibadah tu semata-mata hanya karena Allah, kadada karena nang lain. Tetapi serta tuntutan akhirat. Masuk surga, selamat daripada api neraka, diberi Tuhan ma'rifat, diberi Tuhan musyahadah. Nah, ini nang dituntutnya kepada Allah. Inya berzikir, umpamanya 1000 sehari atau 10.000 sehari. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tujuannya apa berzikir ini? Karena Allah. Allah nyuruh berzikir, berzikir. Tapi inya minta kepada Allah agar diberi makrifat kepada Allah. Agar diberi musyahadah. Nah, ini ikhlas tapi menurut tingkatan khawas ngarannya. Belum lagi sampai ke derajat yang tertinggi daripada ikhlas itu. Tapi sudah ikhlas ngarannya. Ya, tadi orang membaca surah Tabarak supaya dalam kubur selamat daripada fitnah kubur. Nah, ini ikhlas. Tuntutan-tuntutan akhirat. Ini ikhlas derajat khawas ngarannya. Inya kadada dalam ibadah itu minta kepada Allah urusan dunia, kadada. Nah, beribadah kepada Allah karena Allah, nang dimintanya kepada Allah urusan akhirat. Kadada urusan disihatkan badan, kadada urusan dimurahkan rezeki, kadada urusan berdagang supaya payu, kadada. Urusannya apa? Inya beribadah ni karena Allah, nang dimintanya kepada Allah urusan akhirat. Nah, ini ikhlas tingkatan nang nomor dua. Ini lebih hebat daripada nang pertama tadi. Yang ketiga, darajatu khawasil khawas. Nah, ini derajat nang tertinggi. Tahqiqul ubudiyah wal qiyamu bi huquqir rububiyah fil ibadah. Dia beribadah itu semata-mata memantapkan kehambaannya dan mendirikan dengan hak Tuhannya. Aku beribadah ni semata-mata karena Allah dan aku ni adalah hamba Allah, titik. Perkara masuk surga, perkara neraka itu kada tahu urusannya. Nah, inya berzikir karena menjunjung perintah Allah, habis hingga situ. Inya sembahyang, aku semata-mata menjunjung perintah Tuhan karena aku ni hamba, aku mesti sembahyang. Habis hingga situ. Kadada macam-macam lawan Tuhan tu kehendak permintaan, kadada. Nah, inilah derajat ikhlas yang tertinggi itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, apapun di antara derajat ikhlas yang tiga macam itu, apabila ada di dalam amal ibadah kita, maka amal ibadah kita itu sudah hidup, sudah punya roh. Artinya ada harga di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita membaca Quran, di dalam situ ada ikhlas, walaupun derajat-derajat orang awam sudah selamat. Apalagi kita membaca Quran, di situ ada ikhlas derajatnya orang khawas, lebih larang lagi Allah menghargai. Apalagi ikhlas nang nomor tiga, makin larang lagi harganya. Makanya ibadah itu dibalas 10, bisa 70, bisa 100, bisa lebih pada itu, tergantung mutunya ibadah itu. Tergantung kualitasnya ibadah itu. Para muhibbin rahimakumullah. Nah, jadi kita sudah tahu pentingnya ikhlas tadi. Pentingnya kita beribadah itu karena Allah. Kalau kada macam itu, sembahyang kita ditolak dan kita disiksa. Kita puasa kada karena Allah, puasanya ditolak dan kita disiksa. Kita bersedekah kada karena Allah, berbagi-bagi duit nah, tapi kada karena Allah. Duitnya kada digantii Tuhan, berpahala kada, disiksa, duitnya habis. Kalau orang tu bersedekah karena Allah, akan mendatangkan kelapangan, mendatangkan kebahagiaan. Karena inya, karena Allah. Tapi kalau orang ini membagi-bagi duit, membagi baras, membagi apa, kada karena Allah, ujung-ujungnya bisa gila kaina. Bisa stres. Karena kada karena Allah. Ini akibatnya dalam dunia pun sudah menderita. Jadi ikhlas ini bukan hanya perkara diterima kada diterima, disiksanya ini nang jadi masalah. Sembahyang nang mestinya jadi ibadah berbalik menjadi maksiat. Membaca Quran nang mestinya ibadah karena kada ikhlas jadi maksiat. Basadakah nang mestinya ibadah tapi karena kada ikhlas jadi maksiat. Nah, oleh karena itu kita wajib fardu ain mempelajari apa itu ikhlas supaya bisa amal itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sesudah kita belajar ikhlas tadi macam itu, macam itu, tinggal kita berusaha bagaimana cara mengamalkan, bisa melakukan ikhlas itu. Para muhibbin rahimakumullah, yuktasabul ikhlas bitadabburil ayati wal akhbar fi targhibil ikhlas wa tarhibir riya. Nah, supaya kawa ikhlas. Kita sudah tahu tuh di ikhlas tadi, ibadah nang karena Allah, kadada karena nang lain-lain. Itu ikhlas. Tahu sudah kita. Cuma kaya apa supaya kawa? Supaya kawa menerapkan itu di dalam ibadah kita. Nah, ikhlas itu diusahai pertama dengan merenungi ayat-ayat, hadis-hadis yang menggemarkan ikhlas dan menakuti riya. Kita cari, kita renungi Al-Quran, bagaimana memuji orang yang ikhlas. Al-Quran, Al-Hadis, bagaimana menerangkan akibat surga terhadap orang yang ikhlas. Al-Quran, Al-Hadis menakutkan bagaimana orang yang kada ikhlas. Orang nang kada ikhlas itu baamal, apapun amal ibadah, kada ikhlas. Itu di akhirat dipanggil Allah dengan panggilan, "Ya munafik, hai munafik. Ya ghadir, hai penipu." Nah, kita tuh beribadah kada ikhlas. Allah memanggil di akhirat dengan panggilan, "Hai penipu, hai orang munafik." Nah, ini nang kita renungi hadis-hadis seperti ini agar kita bisa ikhlas. Bahkan diriwayatkan bahwa orang yang tidak ikhlas itu nanti di akhirat akan diulu-ulu oleh Allah. Sebagaimana dia dalam dunia mengulu-ulu kepada Allah. Kan sembahyang. Tapi sembahyang ini nang dicarinya adalah pujian. Itu maulu-ulu Tuhan ngarannya. Kisahnya menyembah Tuhan, tapi hatinya menyembah orang nang dia harapkan. Nah, di akhirat dibalas Allah. Jar Tuhan, "Pulan bin Pulan, Pulan bin Pulan, masukkan ke surga." Masukkan. Nah, bejurut kasukaan ke surga. Sampai ka muka pintu surga, ditutup urang pintunya. Tak, ditutup. Ujar Tuhan dalam dunia, "Ikam maulu-ulu aku, sekarang giliranku maulu-ulu ikam." Nah, ditampaiakan surga kenikmatan, sekalinya kada boleh masuk, ke neraka dulu singgah. Nah, inilah akibat orang yang maulu-ulu Allah di dalam dunia. Basadakah tu ibadah. Mustinya karena Allah. Tapi kalau kada karena Allah, itu istihza billah, maulu-ulu dengan Allah. Allah akan membalas nantinya ulu-ulu itu di akhirat. Nah, jadi kita untuk dapat ikhlas itu pertama merenungi ayat Quran, hadis-hadis Nabi tentang bagaimana orang ikhlas, bagaimana akibatnya orang itu mun kada ikhlas. Nang kedua, supaya bisa ikhlas nitu, wa bi ikhfa'i wa kitmanil hasanati wal a'malis shalihat. Menyembunyikan amal-amal saleh itu, baik waktu melakukannya atau sesudah melakukannya. Nah, bersembunyi ini mendukung supaya ikhlas. Baamal saleh, sembahyang sunat, pokoknya hal-hal nang kada disuruh kita banampak, sembunyikan amal-amal itu. Jangan dikisah-kisahakan, jangan dikuya-kuya, kaina mengurangi nilainya, bahkan bisa menggugurkan pahala. Nah, kita menyimpan amal saleh serapi-rapinya, itu membantu keikhlasan. Yang selanjutnya, agar kita bisa ikhlas, nah, ini yang paling penting, wa bi qat'it tama anil khalqi, memutus tamak daripada makhluk. Selama kita masih tamak dengan makhluk, kita sulit untuk ikhlas itu. Nah, selama kita masih ada nang kita kehendaki daripada makhluk, sulit untuk ikhlas. Kita kapingin makhluk itu sayang lawan kita, kita kapingin makhluk itu hormat lawan kita, kita kapingin makhluk itu mencintai kita, kita kapingin makhluk itu memberi sesuatu kepada kita, kita kapingin makhluk itu agar memilih kita. Selama itu ada dalam hati, kita sulit untuk ikhlas. Nah, sulit untuk ikhlas. Jadi putuskan harapan-harapan kepada makhluk. Wa bidawamir riyadhati wal mujahadah, dan juga dengan selalu latihan dan berjuang. Jadi ikhlas ini mesti dilatih dan berjuang. Nah, kemudian lagi supaya bisa ikhlas itu adalah wad du'a ilallah ayyarzuqahul ikhlas. Lawan Tuhan minta, Allahummarzuqnil ikhlas fil a'mal. Ya Allah, berikan aku ikhlas pada amal-amal. Ini perlu lawan Tuhan, karena kalau Allah memberi, setumat saja. Allahummarzuqni al-ikhlasa fil a'mal. Ya Allah, aku minta ikhlas pada segala amal. Selanjutnya lagi yang mendatangkan ikhlas adalah suhbatul mukhlisin, bakawan lawan orang-orang ikhlas. Mun bakawan lawan orang nang katuju riya, menjangkit katuju riya jua. Kawani orang-orang nang ikhlas, maka itu akan membawa ikhlas kepada diri kita. Wal iktifa bi ilmillahi ta'ala, dan ikhlas itu juga didatangkan dengan merasa cukup dengan ilmu Allah. Merasa cukup dengan tahunya Allah. Aku ni baamal, bila Tuhan tahu saikung cukup dah. Nang lain biar kada nang tahunya. Nah, ini iktifa bi ilmillah. Bila kita kawa macam itu, ikhlas. Aku baibadah, kada penting manusia, kada penting orang lain tahu. Bila Allah saikung tahu, cukup sudah. Nah, jadi itu jalan-jalan untuk mendapatkan ikhlas tadi.